Hola amigo de Lengua y Cultura, muy bienvenido a nuestro canal. Hoy vamos a trabajar el sonido de la letra L. La letra L, cuando acompañada de una vocal, suena así: lavandería, leche, litro, loco, luna. Ahora, si la letra L está sola, o sea, sin la compañía de una vocal, o al final de la frase, suena así: falda, árbol, azul, pastel, infantil, caracol. Necesito un poco más de práctica. Gentil, Brasil, almohada, alfombra, papel, miel. Gentil, Brasil, almohada, alfombra, papel, miel. ¡Bravo, bravo! Ya me sale muy bien. Nos vemos. Hasta pronto, amigos. Created using Powtoon.